Гәылрыԥшь аҳаблан иҟоу Смецкои ипарк араион иагәеисырҭоуп. Улымҳа иҭахәмаруа амшын ацәқәырԥақәа рыбжьы хаа, аҳауа зҩыда, убла ихгылоу иблахкыгоу асахьанҵа иаднаԥхьалоит хәыҷи-дуи. Апарк Кавказ амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы зегь реиҳа ижәытәӡатәиу, иуникалтәу акультуратә ҭынха иобиектуп. Иара Николаи Смецкои иаԥиҵеит 1900 шықәсазы. Ажәҩан иаҵакьысуама уҳәаратәы еизҳауа аҵиаақәа шәышықәса рхыҵуеит. Дара хәы змаӡам аҭҵаарадырратә, апрактикатә информациа ргәылоуп. Апарк уаанӡа иамаз ахаҿра азыргьежьреи аиҭашьақәыргылареи гәҭакыс ирымоуп ахадара аҟны. Уи азы Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа рҽаладырхәит, агрант иаиааит. Иахьазы аусурақәа хацыркуп. Апарк атәы уалацәажәозар, 1983 шықәса аахижьҭеи иҟамҵамыз аинвентаризациа ҳәа изышьҭоу, иахьатәи аамҭа азыҳәан амҩаԥгара ҳаҿуп. Иара убасгьы иааԥхьоуп егьырҭ аспециалистцәа, аекологцәа, агеодезистцәа, иахьатәи аамҭа азыҳәан ашьақәыргылара абри апарк азыҳәан. Аусурақәа хәҭа-хәҭала еихшоуп. Имҩаԥырго ашәыхәҭагалара иабзоураны аҵлақәа рҭагылазаашьа еилкаахоит, ачымазара рымоу ирымаму, зыԥсы ҭоу иҭаму. Ацхыраара зҭаху аҵиаақәа рхәышәтәуеит, иҩахьоу ықәыргоит. Анаҩс адренажтә система еиҿыркаауеит, ахԥатәи аетап аан аҵиаақәа еиҭарҳауеит. Абри аӡы царҭа амаӡам, убри аҭагылазаашьа арҽеира азыҳәаны аспециалистцәа аус адулара иаҿуп. Аҭагылазаашьа шәхаҭа ижәбоит, ара 30 шықәса ишақәнаго азнеишьа амаӡамызт. Избанзар, аибашьра ашьҭахь зегьы ирцәыцәгьан, ашьшьыҳәа аус бзиақәа ҳарҿуп, ашьшьыҳәа иаргьы ирҽеиуа ԥхьаҟа иаҳзыгоит ҳәа агәыӷра ӷәӷәа сымоуп. Агрант инақәыршәаны иазоужьын 3 миллионк, ари аԥарала 20% рҟынӡоуп аусурақәа рымҩаԥгара ахьынӡазалшо. Уи азхом, апроект анагӡаразы ацхыраара ҟанаҵоит Гәылрыԥшь араион ахадара, иара убас ари апарк аԥеиԥш згәы иҵхо ауаа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҽалархәра аҭагылазаашьа ҳазҭаз. Ахада араион, Харазиа Саид Геннади-иԥа, иара агрант анаҩсгьы дҳацхраауеит араион аҳасабала, Агәыӡыр ахада Анқәаб Аслан Ҷыҷыкәа-иԥа, иара убас Агәыӡыратәи актив. Уаҳәара ҟаҳҵоит, абри апарк ашьақәыргылара азыҳәаны ацхыраара ҳарҭарц азыҳәан. Хаҭала ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп ауаҩы зхатә гәаԥхарала иҳацхраауа Александр Харазиа ҳәа, еснагь иҳадгылоу ауаҩы. Апарк адгьыл ҵакыраҿы еизҳауеит иуникалтәу аҵиаақәа, акипарисқәа, амагнолиақәа, аџьҵлақәа, аслантә пальма уҳәа. Апроект инақәыршәаны аус адырулоит 5 гектарк, иара 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ишьаҭаркыз, иуникалтәу аԥсабаратә баҟа аиқәырхара иазырхоуп, ишәарҭадоу, иманшәалоу аҭыԥ аԥҵара. Аусурақәа анхыркәшахо аҳәара макьана заауп, аха урҭ ирыбзоураны аҭоурых иахаану Смецкои ипарк аиҭашьақәыргылара залыршахоит. Уимоу, хәыҷи дуи рыԥсшьаразы ҳаамҭа иақәшәо паркхоит. Шьазина Ханагәыуаԥҳа, Ельдар Дамиров, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.